Hmasa tuih kumte liam zenzo, thlate khai liam zenzo ai, nite khai nikhat hnuah nikhat liam zenzo i, chairman in kin khai sangtu mi Pathian fate khai nikhat hnuah nikhat khangso zenzo tu he Pathian daihnak hi. Hmasa tuih ni le thlate liam zenzo bangin Pathian mi le fate he Pathian in khangso zenzo tu he a daihnak hi. Tunah 2017 bo ai, 2018 heng i hang, 2018 sungah khai tunzan ai thu a zatute, a kawltute phan neu in ruat a si ngi. 2017 bo, 2018 kim hang, 2018 tunah ni khat, thaini hla le khaw ni hnih tinin feh zenzo tu i le. Kin khai cia bangin Pathian daihnak tu, nikhat hnuah nikhat khang zenzo tu he Pathian a daihnak hi. Cia manin tunah nang le kai phan neu in ruat kin kul i. Leivum pui he kin hlir fangin nikhat hnuah nikhat khangso vivo i ti he kin pek sen i si. Leivum pui khangso zenzo, thil naih le naihnak ah i tu seh, khangso zenzo i si. Miliante siktui lei maw a lian dan tu a rel pha hlawm lo, a lian peuhpeuh nga maw? Miliante. Cuti bangin miliante kha lian am am, lian am am, khangso am am le. Leivum he fimnak khai khang am am i le. Aya, mi fimnak khang dan kha. Fimnak khang dan. Kinna a ruat ruat ban lo. Khang zei hlei hnawr. Fimnak te maw? Thiamnak khang dan kha siktui lei. Leivum ah khang, thiamnak te khai, fimnak te khai khang zenzo ai. Khuaruah te khai khang zenzo le. Leivum he nikhat hnuah nikhat a khangso mi. Zeiman te Pathian a daihnak hi. Khangso tu Pathian daih. Cia bangin tunah nang le kai khai Pathian fate i sing. Khangso tu Pathian kin daih. Amen. Amen. Khangso tu Pathian kin daih. Lei tisa khai khangso tu Pathian kin daih. Pathian he kin ruangpui khai, lei tisa khai kin itna maw? Minung tam ngai in kin naupang lai ah thurel fangin farahte kha vanram kai tu, miliante hell tlok tu ti lo lekin kin rel le lian tu khai kin lau ngai le. Mifimte tu hell tlok tu le mivoite tu van a kai tu ti lo lekin thinchuk te le. Farah kin hiam, mivoi kin hiam te, van kai tu ma le. I lo i, Pathian daihnak cu ti i lo. Pathian tu, nainung tu le, a na tam am am per len tu le, Pathian a daihnak i. Amen. Fim am am tu le, kin fim, kin thiamnak te khia. Pathian ram hrang a hmang am am tu le, a ram kau am am tu Pathian daihnak i. Cami he a daihnak sawn i. Caman tun zing caan ah, Zeipa, kin tang, leivum pui he khang vivo ko Pathian daihnak bangin, kin tang khang in um pasing maw, maw a kel pasing, maw a tum suk pasing, kinmah le kinmah cek sal sing. Hlanlai san et neu let sal a sing kho. Kin naupang lai lam san tu zei san i ti fang i maw. Laitlang lamah Tlangval i hmualam tu, pasal i hmualam tu, zeipa, zu neu ding tu. Cia fangah nupang ten kon tin ti pa, a pa em mai tin ti. Cemi san tu aw, thungai. Kuya neu ai thiam lo le kho, a pa lo em mai ti ha. Cemi san lo aw. Cia san ah, A pa em mai san ah, zu ding le, maw, kuak neu fop le, kuya thi tiang ai le, cucia, a cami san. Cuti men nan um, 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 um le. Khat lamah Kawl pawl in zawng le sing kho, Lantaye san i, Lantaye san. Lantaye kha uar ro. Cumi Lantaye san phan neu ah zei san suak pan kha, cowboy san suak lai. Cowboy tu ti uar ro. Lam lam cowboy tu pawl puk kha. A cumang san kha lo. I le Lantaye san. Bawngbi khai. Bell bottom ti le a hnia lamah he camcam bel pupui. Khai put pam in. Lam bak le fatu. Kin hua tu ciang sek so i ha. Ciang sek so lo tu a ek lu ka phiak pa. A cumi san. Cemi san lai ah, kai cu kha fimnak khai hnawh hlah. Lian tu khai tum hlah. Nai tu khai, thiam tu khai tum lo. Ni siar cia ti men ma ha. Ding pha um, ai pha um le kot ci na ti ha. Pungte pawri hna te ngam, dah te ngam in, dei ta pa, i te mu ni chang maw. A cemi san men man um le. I le cia man in tu na, cemi san tu bau i ha. Khit nau cia ze hang cemi tu. A nau cia leng i lo le khia khit au cia i ha. A nau cia leng lo, au cia i ha. Tu na, cemi san a um pang a sing kho. Um pang le sing kho, cemi mawl hang a sing i. Malaysia cemi san he kin Laimi te suak sa le. Cemi san suak sa. Caman tu na cemi um pang le sing kho. Um awl a sing i. Kin bo a sung pe awl a sing i. Amen. Amen. Sung pe tu hna i lo. Pathian fate i sing. Pathian fate tu khangso tu Pathian dei hna i. Amen. Caman in tu na ruat a sing i. A ding thei i le sing kho ruat a sing i. Ding tu la ha phong ni le hai rian in tu. Na Pathian in caknak kin pe i lo im. Thiamnak kin pe i lo im. Kut ke kin him. Amen. Mit pahnih nei ve sing. Hnar kha kua pahnih nei sing. Mi kin hnar kha tam nei cuang lo em ce a. Hnar pahnih nei ti kha um cuang lo maw? A kua pathum pali nei kha um cuang lo. Kut khai kin hnar tam cuang lo. Kin ma bang pa. Ke khai pahnih nei ve. Cia i man in kin te. Pathian in he bang him neu in kin pe hna kia. Maw? Per a sing. Kinmah khangso tu hna Pathian daih hna bangin. Khangso tu hna in per a sing. Cian cia. Kin ngah hna khai. Allah a hmang men ma tu lo. Man nei lo ah. Pai rual tu lo. Cemi he sawm ni sing. 2018 sawngah. Thakol ngai per tu, na per tu. Kin ngah hna kia, a per lek lek ruat tu lo maw? A suak hnak lam kha ralring kin kul. A per lek lek pek le, a suak hnak lam cha, nuam thuai ah, num thua, zam men ma le sing ko, zei khai tling awk tu lo. A suak lam, cutin ti fangin hmang tu lo ti hna i lo. A kul lo hmun ah hmang tu lo. Kin tuah kul hmun ah hmang lo, a kul lo ti lo hmang. Hi maw? Cia man in Pathian mi le fate, Pathian in khangso kin nei man in, 2018 sawngah, mi tuai, khit au cia, khit nau cia, khit he, kin ten lang nawn lo in, hlum ve a sing kho. Leivum khangso bangin, khangso hna kha hnawh ve a sing kho. Man ben ta lo in khai hnawh kin kul i. Pathian in kin bawm tu i. Zu ding te khai ding nawn lo in, na thazawng te khai zawng nawn lo in, thakol ngai per a sing kho. Kin ngah hna kha, kin ma hrangah khai, kin khangso hna hrang khai tu seh. Pathian ram hrangah khai hmang a sing kho. Pathian ram khai khangso tu amam seh. Amen. Cami he Pathian nei hna hi. Maw, mi tuai ti hna bangin, mi nei nung i tu le, amah na tampui per ben tu hna Pathian nei hna hi. Tunzing, chairman ba ka share i. Pathian ei tum te hna cun, zei pa, mi nei nung kin i sawn tu hna ka tum te hna hi ti. Cami he mi nei nung kin i fangin, hngal tu le puar tu ti hna i lo. Ana tam ngai per ben tu hna Pathian nei hna hi. Cia man in tunzing caan ah, lei tisa hrimhrim a khai. Pathian in khangso kin nei. Mi te khangso sek so, kin tuah nia lam ah um leng lo men ma lai. Pathian mi le fa ti lo nei. Kin pa tu mi lian ti lo bang sing. Kin pa tu zei maw maw bawn ben tiang sing. Mi lakah tu kin hngal ro bawn de bang e. Cia bang ei kin tu zei man in hetin au cia no cia um i sing. Mi bang lo in um i sing. Mi in minung ah kin siar lo in um i sing. Pathian ei fate bang i sing. Cia man in tunzing caan ah. Maw. Pathian nei lo hnak te pawl hmuahhmuah. A fek sel hlum a sing kho. Pathian rinsan in hmai lam ah khangso tu hnak ah zuam a sing i ti he sawm tu in kin hem i. Cia man in Tuna kin te 2018 sawngah phaneu in ruat a sing i. Phaneu in ruat a sing i. Kin hlum tu hnak hmuahhmuah hlum a sing i. Mi te nei hna rel men ma in cin na tu hna i lo. Kin Laimi te cu kin uar lo. Kin naupang lai ah Tedim pa Pau Suan ti hna, a lian ngai um i ti le. Ding lo, a lian ngai maw lian ngai kha ding ah mi rel hna. A cemi Pau Suan thu rel ah pasal pui tak ngai minung 10, 20 to tlang le. Emaw, a pausan a lian dan he, a sumdawng dan he maw, sui phur le, ni maw, vok neu ca, sui phur fangin ca, pom duh manin a sui thup dan te pawl ca rel in ha. Vok neu ca phur le ca, vok neu ca a veksan in rek sek le a song ah, a song ah kuak le a song ah sui phum le ti dungdung. Ca tin he a vok neu a thisa pui phur le palik ten pom le customer ten pom le vok phur ing ti le, aya na vok neu thi bang ti, ayo poi dan tu kap bawn le ti dungdung. Ca mi dungdung kin rel kha. Kin uar rau le sun buibui ci bang rel uh. Zei khangso hna. Kinmah le zei nei lo. A cemi rau rel thiam te pawl kho kin uar rau cang. Thuling rau ti bawn. Zei kin nei hna. A cemi pausan thu rel men man kin ril puar aw. Zei kha puar na um la. Zei ngah i sin zei kha lei thil la. Mi lian hnak men ma rel tu, rel hnak in cinat tu lo. Cinat tu hna i lo. Kinmah hrimhrim lian tum tu. Amen. Kinmah hrimhrim nei tum tu. Mi neihnak ringin rel men man zei khai lei thil lo, kinmah kut sung rori ah, kinmah rori nei fangah kin nei lei lei thil hi. Cia bangin mi fimnak lo lek rel le men ma maw? Mi fim dan tu cuti, cuti, cuti rel men ma cia, ka kio ngai men ma cuti cinat tu hna i lo. Kinmah fim tum tu. Amen. Amen. Kinmah hrimhrim fim tum tu e. Cia mi fimnak rel men, relnak cu, kin tu, cia a reltu te kha mi fim rau a ruah. I lo, cia ti i lo. Kinmah rori fim tum tu. Mi thiamnak rel men ma cinat tu hna. Kinmah hrimhrim thiam tum tu. Mino te, mi tuai ti hna bangin, Pathian fate i sing, kut ke him neu nei i sing, khuak khai nei ve, mit khai nei ve, a veksan kin him i. Mi thiamnak zeihmanh thiam ben duh lo. Kinmah cu sa tu hna. Pathian rinsan in zuam a si i, Pathian in kin bawm tu in, German in 2018 song ah zuam a si i, zuam a si i, khangso tu hna Pathian nei hna hi. Khangso tu hrimhrim, lei tisa lamah, thiamnak fimnak lamah khai, nei le sia ah khai, maw, ruahnak lamah khai khangso tu. Han ruat kel, ruat men ma tu hna i lo. Khangso ruat tu hna. Ca kin tu maw? Ai, kin ruahnak tu zei, paisa zei lah nei lai ta cang, lak zei ngah tu ta cang. Ti ruat men ma, ci bang tu hna i lo. Ci bang tu ruat tu hna i lo. Ruahnak a sangpui nei tu, sangpui nei tu. Cia manin 2018 sungah tunai u le naute, in lum tu hna hmuah lungin khangso tu hna ah lampan hna a si ngei. Poah a sung pe awl a si ngei. Pathian in kin umpui he ni khawm ti he rel kin hiam i. Cia bangin rau hna lamah rel sal a si. Rau hna lamah khai, rau hna lamah khai. Ai su bang bang khai tu seh. Kharih a lingtu te minung te i si. Pathian a biatu i si. Peter kuat hnihnak siar a si. Khanpui 3. A beu 18nak. Khanpui 3 a beu 18nak. Kan Bawipa le in Runtu Jesuh Khrih zaangfah lainatnak le amah theihnak sungah ṭhang vivo uh. Zei kin ti pa? Khang tu zen zo i kin ti. Kin Bawipa Jesuh Khrih kin linghnak he kin tu a ling hang ti men ma le. Thuthang pha rel te pawl in thu rel duh fak in kan, ai, hei tu i ling cia ti men ma. A ling ti men ma, ling men ma an tawk lo. Ling rori tu he, zuam tu he, heta Bible in kin forh i. Pathian thu he ling am am tu. Kin Bawipa Jesuh Khrih thuhla te he ling am am tu. A ling men ma i tu lo le, ling ngai tu. Kawl ten tu ti cuan ti le maw? Ti cuan ro in ti tu. Kawl pawl in zei ti pa? Cia cia wa ma kha man ti ti. Cia cia wa ma kha man ti ti. Rai pui kel fang ah, aw, a kha lam he ling am am i ti. Thil kha he maw? Thil kha kin ei fang in. Khe bang. Kin ka sung ah dah in, ngen am am, ngen am am, wa am am, wa am lan sing kho. Kawl pawl kha cawng leng lo sing kho maw? Cia bang in a kha lam he ling am am i sing ti. Cia bang in kin Bawipa Jesuh Khrih, kin Pathian ai a phatnak le Kin itnak te kha a ling men mai lo. Ling am am, ling am am le si ko cia fangin kin nun ah teppen tu i si. Ci lo ai, ling bang i nge, ling bang i ti men ma le si ko. A ling ngai lo, ci tu a ling men ma. Tunah zeipa kin for hiamnak tu ti i fangin. 2018 sawngin, 2018 he tun he a pan e ha. Cia manin he Pathian kin ling hnak, Jesuh Khrih kin ling hnak a khai, zeipa khang zen zo tu, khang zen zo tu Pathian a dai hnak i. Amen. Amen. Khang zen zo tu Pathian dai hnak i. A hlan ei kin ling hnak zat neu ling men ma duh hnak lo i. Kin ling lo hnak tam ze lai. A ling a vuah dun mai. A ling a vuah dun awl a si ni. Bible tlawng degree sang ngai doctor buai ngah te le nai a fek sin ling lai lo i ti. Job in kontin pongpa ti fangin. O Bawipa, nangmah he a hlan ah tu i bil lek in na zamen mai, i khalh salai tun ah tu a tak in na ling in ti bangin kin khai. Maw, Pathian thu le hla, kin Bawipa Jesuh Khrih thu le hla te a ling men ma i lo, a tak rori ling tu hnak le. A phatnak te kha a ling men ma i lo le, a tep rori tep tu hnak he Pathian a dai hnak hi. Amen. A tep rori tep dai hnak dah maw? Pathian a itnak khai, o i it i ti ling men ma i tu lo. A tak in a tep tu hnak ah Pathian dai hnak hi. Cia manin, cia mi tu hnak ah zeipa ti fangin. Pathian kin ling hnak le, kin Bawipa Jesuh Khrih kin ling hnak te pawl kha, khang zen zo tu, khang zen zo tu. Cia mi he, tu zing caan ah sawm tu ni sing. Cia mi khang zen zo tu hnak. Zeitin kulpa. Cia mi hlan ah zei Paul ei kin forh hnak. Hebru laikuat tupa ei kin forh hnak. Hebru khanpui 5 a beu 12 hnak. 12 hnak le 13 hnak si lo si. Sirang maw? 12 hnak bi lam in siar te lo si. Rawl ngai nan ei cu nan cawhnawi nan in lai a si. Cawhnawi a intu cu nauhak a si lai. A ṭha le a sia thleidannak an nei hrih lo, kin ti. Mituai pe a sing khawh. Pathian kin ling hnak le Jesuh Khrih kin ling hnak sungah khang zen zo, khang zen zo tu le, ling am am, ling am am tu le, ling ngai, ling ngai tu le, cumi kin ling hnak kia, kin ma rori tep tu le, Kawl pawl zong lai sung a cu khan sa tu. Maw, kin ma rori in a cu khan sa tu. Kin bawa tek da a cu khan sa tu. Cia mi, ngua citin in khan sa zen zo fangin, zei kin suah tu hi ti fangah, rong ngai ngai ai kin hiam tu. Amen. Rong ngai ngai ai hiam tu. Tunah kin a tam sawn tu, cawhnawi lo lek ding lai si. Cawhnawi deuh. Cawhnawi lo lek ding lai si. Maw, tlawm neu, cawhnawi dik tin hak tu, zei i ti fangin. Naupang. A nawm le a pha khai ding ngai lo. Cawhnawi ding kin i man in cia. Upa te, cetin kin ti bak le kho. Kin thinlung kim lo nak um le kho. Bung kiau. Ti maw, mai zat tu khawm lo hang. I dung dung. Cia, i hlah le kho. Upa ngah lo le kho. Zei kin cang pa. Hmun dang ah thawn kiau ti dung dung maw. Citi dung dung kha. Cawhnawi ai. Bawa ai sing. Kin tu zei kin cu hang pa. Khristian kin i hnak rei zo hang i, Pathian thu kin ling hnak he tam ngai hang i, a ling men mai le a ling ngai lo manin rong ngai ai thil lai lo i si. Tun zing caan ah Pathian kin ling hnak le kin Bawipa Jesuh Khrih kin ling hnak khia khang am am, khang am am tu le kinmah nun rori tep tu le rong ngai ngai cawhnawi lo in rong ngai ngai ai tu he tun zing caan ah sawm kan i si. Rong ngai ngai kin ai fangin zeipa thazaang nei tu ai. Ni maw? Thazaang nei tu ai. Harsatnak phunphun khai tuar ben tu i si. Rong ngai ngai kin ai fangin mi soiselnak te pawl khai khan ben tu i si. Rong ngai ngai kin ai fangin thazaang nei tu ai. Pathian na tam ngai per ben tu i si. Cicia Pathian daihnak hi. Cia man tu zing caan ah kinte Hebru lai ngantu pa i kin ti hna bangin, Rong ngaingai ai tincu hang i kin ti. Rong ngaingai ai tincu ngaingai pan hang. Ai a si rong ngaingai. Cemi rong ngaingai ai bente kha Kawl pon in zong lala sin kho. Yit cet to a tet ṭha. Puikim nun cia fangah kin suak tu i. Imo, puikim nun kin suak tu i. Cemi puikim nun kin nei tu hna kha sei kin sampa ti he tunzing caan ah tlawm lai rel tu i sing. Puikim nun kin nei thil tu hnak le kin Bawipa Jesuh Khrih, kin Pathian ling am am, kin linghnak khang am am tu hnak ah pakhatnak ah zei kin kul pa ti fangin sawngen nun nei kin kul i. Amen. Sawngen nun nei kin kul i. Pathian thawn Pathian hnenah sawngen tu, sawngen am am le sin kho Pathian in kin pon ve tu i. Cia fangin Pathian thawn nel dun ngai, ling dun ngai fangin Pathian ei phatnak te kha kin man tep tu ai. Pathian ei itnak te kha kin nun rep tep fangin zei kin cang tu pa. Yin cet to a tet ṭha maw? Puikim nun te nung be nei. Kin linghnak khai khang am am ai. Cia fangah pui kin kim thil tu i. Cia man pakhatnak sawngen nun nei sing i. Sawngen a sing i. Sawngen a sing i. Sawngen he kin tlawm se. Sawngen tu hnak ah Mirang pon thiam kul lo. Malay pon khai thiam kul lo. Kawl pon khai thiam kul lo. A kin ma pon neu rori khai. Pathian hnenah sawngen thil i. Amen. Zeitluk ei a khuai i kin pe Pathian in. Ciami manin Pathian thawn nel dun ngai ai. Pathian ling am am tu hna, puikim nun kin nei tu hna kha sawngen nun nei a si. Pathian hnenah sawngen a si. Kin sawngen hna maw Pathian in kin sa ṭheu le kho. A fate sawngen he Pathian in kin ngai hiam ngai kho. Kin ngai hiam ngai kho. Pathian in a pon dei ngai kho, tunah pon a si. Kin pon hna, Pathian kin pon hna a ten ze lai. Cia manin pakhatnak ah sawngen nun nei a si. 2018 sungah maw kin tho ve pan tu seh. Kin va mun caan kha sawngen ṭheu tu Pathian hnenah. Pahnihnak ah Bible siar nun nei nei kul i. Bible siar. Bible khai kinmah tawk le zawn in man caan ah siar tum a si i. Bible siar fangin zei kin kul pa ti fangin sawngen in rau le cem sawm kin kul le. Cia lo ai ni siar bang te siar men ma. A hrekkhat tu ai a tu na tu min mui sung thil ngal ha. Bible siar a ko min mui sung ni Bible siar siar min mui sung ban ke tial. Cia bang khai sing. Cia tu khat lama a pha bang bang na pui. Cia mi men ma tu a siar men ma i. Cia ti tu men ma i lo. Rau le cem sawm in Bible in Pathian in kin pon dei. Cemi he, cia manin Bible kinmah tawk le zawn in a ben tawk in siar tum a si i. Bible he lam kin hmuhnak i, lam pialtu lohnak ah kin hmuhnak i ti he rel kin ngam i. Pathumnak ah, peknak. Peknak, peknak ti fangin kin tu sumsaw lek ruat te. Ni maw, kin mithlam ah peknak ti ve pan, ṭhen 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 kha a hlu, a hlu ti te maw le. Peknak tinak he, a paisa sumsaw khai i, mani, cia lek lo zei khai pe sing, tikcu khai pe kin kul i, tikcu khai peknak tel kul i. Cun, kin thazaang khai, peknak ah tel i, kin fimnak khai peknak ah tel i, kin thiamnak te khai Pathian ram hrangah kin peknak te kha peknak i kho, Pathian in cumi na i kho. Cia manin Pathian kin ling am am tu hnak le puikim nun kin nei tu hnak ah peknak khai a thupui ngai. Palinak ah pumkhawmnak. Cia kha thupui ngai. Maw? Thupui ngai. Cia manin mi pumkhawm hiam ta lo khai. Khawm ṭheu a si nge. Pumkhawm biakinn sawng kin hleng fangin, kin hleng ve pa an zei um zo pa, kin thinlung ah zei um pa. Aw, tunia tu khawm in khawm ve. Thazaang ngah zo i si. Amen. Pathian in khai biakinn sawng kin hleng ve pa an hmuifu kin pe zo i. Adam Thuthang pha rel, sawng en tu rel rih mah. Biakinn sawng kin lut ve pan, biakinn sawng kin hleng ve pan, Pathian in hmuifu kin pe zo i ti he ling ṭheu a si. Amen. Biakinn sawng kin hleng ve pan, Pathian hmuifu kin pe na maw? Cia manin, pumkhawm e tha zo awl a si nge. Pumkhawm zuam ngai a si nge. Mi khawm hiam ta lo he khawm a si nge. Mi neu he kin sam ngai le, Malaysia tu i maw? Ca, kin mawh lo ti dun te men ma le. Zei ba na kan kin cawl ze hang tu ti dung dung i le. Mal caan hmalam tu cawl ze pum khum lo ti men ma tu lo. Kin cawl ngai khai. Biakinn sawl heng pen do a sing kho. A he kan pastor te tu biakinn sawl ning heng hmalam tu min mu tu hrimhrim lo. Zei ka sing, phaneu in Pathian thu ngai ti na pui kho maw? Ning cawl ngai. Ning ben lo ngai kong in khai. Khawm lo i um ta van in tu biakinn sung a khai. Lawm na ka sing ko la poi la. Zeiman in ti fak i. Biakinn ning heng tu thupui. Biakinn heng lo fak a thu maw? Zok sak thai. Zalam pa ti lo fa maw? Pumkhawm khai i 40 mai i zok sak mawk lai ti le maw? Tun tu pumkhawm lo thil a hang ti cia pa cia. A zok sak ngah tel ve maw? Cia ta van in tu hamlak ah sakhi pumkhawm si sawn ah ti le sanawi bak te i ti. Tu tu pumkhawm lo thil lo i tu cia pa cia. I le in rel liamnak tu zei i ti fang ah pumkhawm kha tha zawng ula sing i khawm um hmun ah feh ṭio a sing i US lam kin hleng fang in khai kin ma pon in kin linghnak pon in pumkhawm um lo tan khai kala la Mirang lakah khai pumkhawm biakinn sungah feh ṭenṭo in pumkhawm le sungkhaw thazaang um thotho na maw? Kei thazaang nga ngai le a lan ah, Kuchai lam ah hung sela, pa vum nupui. In pon ling lo. Falam pon khai Lai pon ling lo, ma tu ko ni kha maw? Ca pumkhawm ṭio de ma ngai kho. Thu rel la kho tuah, ka ṭio ngai de. A ling maw ti le ling cuang lo. Thazaang ngah lo de kei ma sawn lam maw? Ani tu i relnak ling lo. La san khai cia. Lai pon tu thiam ve lo tu. La sa khai tu cia. Ka tu ka ve le, beng ve le. Tha ngah lo de ama khai. Kin relnak, kin phuaknak in tha ngah i lo le. Rau le ceng hnim sawn in kin thinlung a na per de i. Amen. Rau le ceng hnim thupui sawn. Kin thurelnak, kin la sanak zei bang pha ta khal sela, rau le ceng hnim na per lo ko thazaang um cuang lo. Minung lam ah ngai hiam men ma. I le cia man in a thupui tu zei pa, rau le ceng hnim na per tu a thupui sawn i. Cia man in tun zing caan ah kin rel hiamnak tu pumkhawm hmun ah zei bang khawm hmun, zei bang biaknak kai tu seh, khawm in kin khawm hmun ah, kin khawm hmun ah he rau le ceng hnim kin pon te khawm, amah thu thazaang lo um te khawm te rel kin hiam i. Panganak ah Pathian thangphat. A ngil min thupui te. Pathian thangphat tu ni a taka phat thil. Kin thang te pa Bawipa i a ngi ti Pathian thangphat. Thangphat tu i sing. Pathian thangphat ti fang in la le thangphat thil i la. Maw, la khai thangphat i ma ni. Kin tu Pathian thangphat tu ti fang la lek lek ruat te. Kin mit hna i maw. I lo. Simeon. Kin Bawipa Jesuh a naupang lai ah biakinn ah a nu le pa an koih fangin nau ap tu in Simeon in nau neu kha a cawi le cemi nau neu he autu i, autu Messiah i ti an i hling. Ling fangin Pathian thangphat i ti la sa ti aw, salam a kan thangphat. Bawipa i a ngi. Nangmah i i tiamnak he tunah i mit rori hmu zo i, i nunnak botan khai, i nunnak botan i poi lo hang i, Pathian thangphat i, German Pathian thangphat he la leng i lo, ka aw kan khai thangphat i, Pathian thangphat ṭio a si i, paruknak ah Pathian aan ṭio a si i, thangphat le aan he a bang dawn dawn na pui le tem neu a bang lo hnak neu. Pathian aan tu, Pathian aan tu zei pa, Bawipa na ma nei hlah. Ti khuat khat ding tu kin mu fangin khai, Bawipa nangmah na i hla Pathian hnenah a thu san a si. Rong ai pha ne neu kin mu fang kha, Bawipa nangmah na i hla. Na ber pha kin mu fangin khai, ayo, dunia he i ber tu ngon ngon tu ai ai te mo mo. Tin tin hlan ta lo in, Bawipa nangmah na i hla na ber pha ne neu i pe. Pathian aan in per le sung ko, kin na per khai tlawng le kin na per khai hiam i kho. Zeimang na per har in khai, Pathian aan hlan tan, Pathian thawn per le sung ko, a nuam, a nuam i ha. Cemi nun he tek tlang si ngi. 2018 ah, cemi nun he tek tlang si ngi. Kin tu na mu ve pan, ai, ai, tu ne per tu na he mua, mua. Chi mu. Zeitin sawn maw, ti tu nak lo, Bawipa i a ngi, he bang na per pha i pe, lung i awi. Tin Pathian aan kong in per a sing ko, a nuam, a nuam na maw. Nuam lo lo, cemi nun he tek tu. Tuzing caan ah sawm nawn i si, ni siar in Pathian hnenah aan thusan ṭio a si. Pasarihnak ah Pathian na per ti a si. Pathian na per ti fangin kintu upa pertu le pastor pertu le evangelist pertu le ti he challenge lo ni sin. Kin thiam kin fimnak te hmuahhmuah maw, kinmah tawk le dinhmun in Pathian na per thil i sin. Dei, biakinn khuanawm phiak neu khai he Pathian na per thotho i, biakinn tokham si neu khai Pathian na per thotho i, biakinn sungah kin hleng khai he Pathian na per thotho i, mi thazaang pe i sin. Amen. Rel ding maw? Mi thazaang pe ti he pulpit hmai ah e chet lo, awe thazaang pe ding i lo i kho. Siti le biakinn sungah pumkhawm hmun ah kin hleng ve pan mi thazaang pe lo i si. He biakinn ah minung tam am am kawi le sin kho zei pa thazaang ngah am am i si. Lo i praise and worship te khai minung tam le kho thazaang ngah le sau ngai i. Cita thazaang pe ha, a thazaang pe tu tu ai su pa, brik tat te ha. Siaman in biakinn sungah kin hleng ve pan mi thazaang pe hang i sin kho, Pathian na per hang i sin kho ti he, hi ṭeu a si hi. Pathian na kinmah tawk le zawn in per a si hi, Pathian daihnak hi. 2018 sungah u le nau kin vek sen i Pathian na per tlang a si hi. Kin ngahnak sumsaw, Pathian in kin pennak, caknak, thiamnak, tikcu te hmangin Pathian na per tlang a si hi, ti he sawm dun i si. Cia tin mituai pasarih te, a dang khat tam ngai le pui, a thupui ber he pasarih te, ni siar kin nunnak he mi hmang le sin kho. Maw, Pathian kin lingnak le Jesuh Khrih kin lingnak khang am am tu le puikim, Khristian puikim nunnak nungtu le Pathian ram tam ngai kau am am tu i, cia manin, ciami he Pathian daihnak i, khang sautu he Pathian daihnak i, leitisa thinlung ruahnak ah, maw, rauhna lamah khang sautu, khang am am tu, puikim nun nungtu Pathian kin daih i, nang le kai tun caan ah, 2018 sungah, puikim am am tu hnak ah, zawng tlang tu in, sawm nun i sing le, in sawm hnak bawm ah thar in, Pathian in puifu kin tuah sak hram seh. Amen.